Thái Lan, krăp hrơi mông, brơi abih bang ayŏng adơi mâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Rơ̆p ƀai kơ ană phe djuai, kơ ană phe phung ôh. Ih khăp, ih pap kơ ană plơi, kơ ană plơi pla ih, ƀôn sang ih. Tơlơi yua kơ anŭn, ta luč lŏn ala, luč ayŏng adơi, luč amĭ ama. Ta đaŏ Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Yuan lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui anai anai yơh lĕ. Ñu plư mplač ană čơreh ƀai ta anai yơh. Đaŏ miền Nam Việt Nam. Yuan yơh pô plư ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ ta tuyên truyền chống đối nhà nước. Yuan yơh pô nao chống đối tuyên truyền. Nao phá rối ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu yơh pô nao cướp lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền chống đối phá nhà nước hăng mơi phá ayŏng adơi, ƀing ih ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang hŏ, plơi pla hŏ. Tơlơi djăm nŏng ta Yuan čang kơ plư ƀing ta, lĕ anŭn prai ƀing ta. Ngă lu dră mơneč, pơhnač ayŏng anai, pơhnač met dih. Lĕ anŭn pơsuh bruă anai, pơsuh bruă adih. Ƀing ta đăm ƀu ôh, đăm lĕ tơlơi plư, tơlơi anai adih ñu ôh. Abih bang bruă yua kơ Yuan ta dŏ pơ čar anai, met wa anai čar adih. Lui amĭ, lui ama, lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang, lui plơi pla, lui gơyut gơyâo. Lui anih anŏng dŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui yua kơ mơi. Mơi đuaĭ mơ̆ hmâo tơlơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn plơi pla ta ăt sĕ ăt thâo mơ̆n. Mơi kơ đuaĭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Đa hmâo ƀing ču bơni, đa hmâo ƀing ƀu bơni. Đa hmâo. Đơi ƀuh yơh, anai ñu lĕ nao miền Nam Việt Nam. Lĕ put ñu lĕ, ñu tlă yua Covid ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ sa čô ôh, ayŏng adơi ƀôn sang, kâo čang lĕ anăn ôh. Tlă yua Covid anai lĕ, đa tlă yua Covid kơ suaih mơnuih, thâo lĕ ƀu hmâo anai dih. Tơm jing ƀu liat mơnuih, ih ƀuh yơh. Pô ƀing ƀă anăk, ƀing pei ter anai lĕ. Lĕ anăk, ih ƀuh yơh Yuan ngă. Yuan phă. Ƀu djơ̆ sa hrơi lăn ôh, Yuan pơrai anăk plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Đa anŭn ƀing Ƀu ñu lĕ kơ anăk čơreh ƀai ta ƀă anăk čô. Ih ƀuh yơh. Yuan ñu pơtô anai ñu tơ ƀôn sang. Hlơi anŭn pơjing anŭn, hlơi anŭn pơrai anŭn. Anăk čơreh ƀai ta pơthâo lu ôh lĕ. Ƀă anăk čô dua kah. Đu ƀơ̆ng huă. Lĕ rin, lơmon pa. Ih ƀuh yơh, ñu pơhrŏ anăk čơreh ƀai ta. Brơi Yuan ñu tơkeng lu, tuh dŏ ƀơi lŏn ala lŏn hmai djuh ta. Mơ̆ ta ƀă anăk čô dua anai lĕ, ñu čang pơrai đôč anăk čơreh ƀai ta yơh, ñu tơ ƀôn sang. Tơlơi anai kơ mơi kơ ƀuh, kơ mơi kơ mơthưr, kơ mơi kơ eo đĭ. Tơdah lĕ mơ̆ kơ dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngơi dih mơ̆ kơ đĭ lu, ñu tơ ƀôn sang. Tơdang đa ñu tiếp xúc kơ trê đa phat dŏng djŏp nŏng ta. Mơ̆ ƀu khĭn lĕ, mơ̆ kơ lĕ mơ̆ anŭn ñu mơi mơtam, eo mơtam ih ƀuh yơh. Hră mơi mơ̆ kơ hmâo dih, ayŏng adơi ƀôn sang. Hră krư̆ mơ̆ kơ hmâo dih, hră mơ̆ kơ mơdah đĭ hmâo dih. Anŭn mơ̆ kơ lĕ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơ̆ kơ ƀu ƀuh ôh. Tơdah lĕ mơ̆ kơ ƀu thâo ôh. Mơnơ̆ng mơ̆ kơ hyu ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ sa čăn ƀing ih thâo rơngot, sa čăn ƀing ih thâo hning, sa čăn ƀing ih thâo ƀơ̆ng, sa čăn ƀing ih thâo huă. Mơ̆ kơ lui abih bang đa ayŏng adơi met wa, đa lui ƀôn sang lui anăk anai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kơ bruă kơ mơi kơ pơmĭn, mơi kơ čang ƀuh, mơi kơ čang mơdah đĭ, kơ ană plơi pla kơ ƀôn sang ta. Thâo răng, thâo đuaĭ wĕh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ mơi Yuan sa čô, ƀơi lŏn ala tơpơngơ dih. Kơ lĕ mơtring sa čô kăm kơ anŭn wĕ. Ƀơi anŏ Krông Pa anŭn wĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Sa čô kăm kơ mơi sa ôh, sa el sai kơ ƀu ngă sa ôh. Đưm hlâo dih. Ka hmâo sa čô Yuan ôh, lŏm mơnơ̆ng ih, kăn areng ih, kơyâo pơtâo ih. Dŏ abih bang, lu kơyâo, tơ ih ngă pơ̆k, ih ngă sang. Tơ ih ngă pơ̆k, ngă sang anai ngă, ih nao mă, ih ƀu hmâo tleh ôh, ƀu hmâo huĭ ôh. Ih eo jŏng, eo met, eo wa, ih nao mă. Pơ rai anai anai ngă, Yuan nao. Yuan čơkăn anai, ñu ngă kơ mlŏm. Tơ ñu ngă, ih ngă hmam dih, ñu nao đŏk hĭ ƀiăn sŏ. Anai čih ih ƀu pơ̆k ih anŭn brơi, brơi ih ƀu dưi nao ôh ƀu hmâo ih. Ih ƀuh yơh. Ih đĭ ƀu dih pơklŏng lăn čơkăn brơi ngă yơh thŏng mă thu ih. Ih ƀuh hlơi ngă anŭn yơh tơ ƀôn sang. Yuan anŭn pơdjai tơlơi hơgŏm ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ñu hơi anŭn nao ƀơi lŏn hmâo ih djuh ta lĕ, ƀơi plơi pla ƀôn sang ta lĕ. Đĭ dih kông trơ mơtam yơh, 12 bánh xe kông lĭ mơtam yơh. Đĭ dih mŭk mơtam yơh, anai ngă anŭn mŭk ană keo kañ ih. Anŭn mŭk đa keo, đa čuah ih, đa anŭn phă boh tâo ih. Đĭ lăng ih ƀuh yơh, lăng ƀôn pô ƀôn păn anŭn. Anŭn hlơi anŭn ngă anŭn, ƀing să hlơi anŭn ngă anŭn tơ ƀôn sang. Să El Sai ngă anŭn, ƀing Y Hung, ƀing Y Tư anai, ƀing Y Lư anai. Ngă mơ̆n anai. Kâo lĕ brơi ƀing ih thâo ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Lĕ ƀing Y Long anai, ƀing Y Kuet anai. Pô ƀing tham ô tham nhũng sĭ lŏn ala hmua ƀôn sang ta hlơi. Y Luot anai. Ñu mă ñai anai. Ƀrăn anai, anŏ ba huat anai. Ƀing ih hai anai, lu ƀing ñu mơ̆n dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Hơđăm lĕ ôh, Yuan nao tơl si tring ƀing ih, tơl ƀôn ƀing ih lĕ ah. Ih ƀu thâo ôh arăng lĕ ih lip. Brơi kơ tơlơi Yuan anai, ayŏng adơi ƀôn sang lip lŏn ala ih, lip plơi pla ih, ƀu lŏn ala ih, ƀu plơi pla ih, lu ƀu ƀôn sang ih. Ƀôn sang ih ngă hmam dih mă mơ̆n, ƀôn sang ih đĭ dih klŏng dan thu mơ̆n, phak prăk mơ̆n, ih ƀuh yơh. Dram gơnam ih, hlô mơnơ̆ng ih, rơmô kơbao ih, Yuan gơ̆p ih ngă war, Yuan nao đôh mă prai. Ih ƀuh yơh, ih dưm mơ̆ dih, Yuan mă dŏp, ƀing anăk anai ñu ngă sơkê, tham ô, tham nhũng, ƀu mă krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mă anăk plơi pla anai ƀôn sang sang ta. Prai. Prai ƀing djơ̆ met wa thâo đaŏ Ơi Adai, thâo khăp kơ ƀôn sang. anŏ ƀing thâo ngă ya lăng, ƀing khua ƀôn. Laih anŭn pơrai ană ƀôn sang ih, brơi ƀă ană čô, ƀă ană dua, ƀơ̆ brơi, ih ƀuh yơh. Mơ̆ lĕ mơ̆ng tơnăn anai ngă lĕ, tŏh anai Yuan anai ƀuh mơ̆n ană Jrai ƀai ta anai ngă, lŏn ala ta ƀuh, brơi ih tha, brơi ih djai, brơi ih. Ană Jrai ƀai ih, anŭn nao, mơ̆ anai nao dih ñu lĕ nao pơ sang Jrai, tlâo, anai dih ngă lŏm ta trĕ lăn. Ih thâo mơ̆ anai lĕ ƀă ană, anŭn tơkeng pơ huyện, anŭn tơkeng pơ xã, anŭn tơkeng pơ tỉnh. Ih thâo mơ̆ anŭn, hơdră Yuan čang tlâo, pơđut pơrai ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih thâo ƀuh hơdră Yuan ngă. Brơi kơ ih thâo rơđah bĕ kơ Yuan anŏ năm plư, năm plač ƀing ih. Ih đăm lĕ ôh Yuan anai kơ mơak, Yuan anŭn tŏ, abih bang ƀing ñu sa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih čang anai pô anai ngă mơ̆n thê, čang dih pô anai mơ̆n thê, tơl pơmĭn ñu. Ih čang anai lĕ pô pơmơak ih, čang dih anai pran dŏp anai ih. Hơdră Yuan ngă soh, ih ƀuh yơh. Anai mơ̆ kơ brơi ih, ih Yuan ñu lĕ mơ̆, tơdah ană Jrai ta ăt lĕ mơ̆. Ñu lĕ đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Ih ĕp kơ bruă ñu mă. Tơlơi ñu pơhiăp hăng dlông ñu mơ̆n thê, ñu lĕ anh em ih. Ñu nao mă gŭp dih anai ngă lĕ. Ñu ƀơ̆ng ih yơh kơ ngă, ñu king kat anŭn. Ih thâo mơ̆ king kat, trun tơlơi. Trun king kat. Ih ƀuh ñu ƀơ̆ng ană kơyâo, ih ƀuh ñu ƀơ̆ng mơ̆ng kơyâo, ih ƀơ̆ng krah dih. Ñu khuai rơm tam yơh. Mơ̆ng khuai rơm dih anŭn, khuai rơm ƀu khia kơ lĕ. Djai yơh pơphun dih. Ta anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơdjai ƀing met wa khua mơduôn ih, ƀing kơ thâo ih. Pô gơ̆ng lŏn ala ih, pô djă khua ƀôn ih. Laih anŭn ñu pơdjai ƀing anŭn ngă lĕ, pĕ kơnơ̆ng čơđai yơh. Mơ̆ mă mơ̆ng čơđai ngă, ñu brơi dăp tơm brơi yơh bruă kơ ih. Bruă anai ih krê plơi pla ih, krê ƀôn sang ih. Dua tlâo tơ̆ng mă, mă čang anŭn tơ̆ng laih krê tơ̆ng ngă, mă čang thê tơ̆ng, pơdjai tơ̆ng ih. Čut čao tơ̆ng ih. Ih ƀuh yơh. Tui anai mơ̆ đĭ mơdrŏng, mơ̆ đĭ kơ prŏng, tơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh ih đaŏ Ơi Adai anai ngă lĕ. Ih đaŏ Ơi Adai, rĭm hrơi rĭm thŭn ih lĕ. Ñu lĕ chống nhà nước, tuyên truyền. Phá rối ñu lĕ. Kơ ñu brơi kơ đaŏ anai ngă, brơi ngă mục sư. Ñu pah lơmô ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pah phim kơ ih. Ñu brơi prăk kơ ih. Ñu kuai ƀăng ê kơ ih. Ih ƀuh yơh. Ih brơi ngă mục sư. Anai ih kiăng brơi kơ plơi pla ih lĕ. Ih ngă mục sư lĕ. Anai djru kơ ană ƀôn ih lĕ. Ih ngă khua lĕ. Ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Rơngot yơh ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Ta lĕ put abih yơh. Yuan đơ sĭt mơ̆ năm plư ih lĕ put Yuan yơh. Anŭn yơh mơ̆ng kơ brơi ih krăp hrơi krăp mông brơi kơ ƀing ih ƀuh. Brơi kơ ayŏng adơi ta thâo ƀuh klă, kơ ană plơi pla, kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ngă công an, công an anŭn ƀu yơh krê ană ƀôn. Ngă công an tỉnh, công an tỉnh anŭn ƀu yơh trŭn plư ană plơi. Anai ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơmŏ nŏm jing. Đaŏ ngă mục sư, mục sư anŭn ƀu yơh pơrai ană ƀing khul, ƀing tơpul. Anai tơmŏ jing ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ngă mục sư ngă brơi kơ ană plơi. Ngă khua năm tŏ, ngă brơi, mơkiăng brơi ană ƀôn sang. Ngă kơ mơgam nư brơi. Ană ƀôn sang ƀu thâo ta ƀu thâo blang brơi. Ană ƀôn sang ƀu thâo brơi ƀơ̆ng huă ta thâo nơ lĕ brơi. Kơ ta thâo mơ̆ thâo đĭ kơ ya rơm drŏng sah, ta djru ană plơi ta čang đĭ kơ prŏng. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta lu tơlơi rơngot anai yơh, kơ tơlơi tŭk čăk, tŭk hê, tŭk ôl, tŭk krao. Nao hma huĭ mơ̆, đĭ dih huĭ mơ̆, nao čuă ƀôn anai, ƀôn dih lĕ mơ̆, mơ̆ hră mơi, hră eo mơ̆. Tơ mơi rai Yuan kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng kơ brơi brơi kơ ƀing ih ƀuh, ih thâo. Anŭn mơ̆ng kơ brơi krăp hrơi krăp mông lĕ. Mơ̆ ih nao ƀĕ mơ̆ 10 čô, 20 čô lĕ ih tuyên truyền kích động yơh. Kơ mơi hră mơi eo ih. Tơ ñu mơ̆ eo mơ̆ čăm mơ̆ ƀing luč yơh bruă ih, luč bruă sang luang bruă hma ih. Ha sa hrơi, sa blan, đa ñu mă, đa krư̆. Ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Ih thâo mơ̆, Yuan ƀing ih thuot hơi, ƀing ih phŏng hơi, ƀing ih tŭk hơi, ƀing ih hung hơi, ƀing ih tuan hơi. Plư ƀing ơi yă đưm đâo dih, kâo čang brơi lĕ anăn ôh. Anai ngă, kơ wĭt mơ̆ng brơi em dih kơ 9 mông, đĭ nao dih čip ƀăt kŏk hơi kơ, ih ƀuh yơh, krư̆ 7 thŭn. Hlơi ngă anŭn. Anai dŏ lŏn ala dơ̆ng, mă krư̆ ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Ta đaŏ Ơi Adai, ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng. Hlơi lĕ anŭn, Yuan klin. Ayŏng adơi ta ăt mơsĕ mơ̆, đa đuaĭ mơnai lĕ dŏ ngă kơnuk Yuan mơ̆. Ta dŏ pơ čar lŏn ala arăng lĕ anŭn. Ta čang kơ arăng mơgang, čang kơ arăng djru, čang kơ arăng lăng ba. Ta ngă hĭ kơnuk tơdang ta dơ̆ng, krê tơdang ta dơ̆ng. Pô ih lĕ ih, pô kâo lĕ kâo. Ta tơdang ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah yom dŏm bruă tơdah mơ̆ bruă mơnă. Ƀôn sang ta mơ̆, nao lăng ta. Plơi pla ta mơ̆, nao gum ta. Ayŏng adơi ta mơ̆, nao djru ta. Tơmơ̆ ôh Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ih lĕ ôh Yuan ngă sếp tôm lah. Ngă tướng tôm lah. Ƀu mơ̆ nao čuă lah ană plơi ta lah. Ƀu mơ̆ nao lăng lah ană ƀôn sang ta lah. Ƀôn sang ta mơ̆ nao dŏ hrŏm bit. Nao djru tơdah ngă djŏp nŏng ta. Ngă mă tơlơi djai brŭ wĕ, nao čuă ngui, dŏ mơ̆ng bĕ. Ƀôn sang ta mơ̆ truh tơdah, Yuan ñu nao mơ̆. Mơ̆ sa čô ôh, kâo lĕ ƀôn kâo wĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ anai kâo gum thơr mơ̆ lĕ, čar Thái Lan krăp hrơi mông kơ ayŏng adơi. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta, kăm phe lu bĕ, lĕ anŭn chia sẻ lu bĕ. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang, ayŏng adơi met wa, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, Ơi Adai dŏ hrŏm bit, hrŏm dih pran jua, ƀing gơ̆ kơnâo, thâo djru mơgang klaih ba, wơ̆t ƀing dŏ arăng krư̆, lŏn tơpơngơ dih. Kâo bơni lu hiam drơi jan sa pral.